kuthiwa uyangala apha ngeli xesha. Amadoda endiqiniseke ngawo awadlise ngamini ubebunini waqala ngantoni andinandikala ngepizza nomjobe enkulu ekulithe hayibo wawadlisa amaqala ndanikisa nakito ndanikisa four amaqala egusha ndithi hayibo ndithomba ngekulitha ekoko inekoko ikise ntoni zona isamacala ezingaphi zine Tatinyani singa Uyazibhika. sewuve ujonga ixesha andithi uhlutha kwakuye wathi uthonyiwe Uthile kasuka ngapho umsibelele. Ingozi zakho kazibekho namhlanje. kodwa rhani bangako njengoba ngakazalenza icebo ufuna uba mnandozi futhi ayiyo namanye Ngoba yiyo ntoni? ayibani ukufa le uyibona kwalapha kwibhushwanga komala uyibona kwalapha kwibhushwanga komala uzawuthi yo oko brabe ndivuke ekuseni ndifikile endlini ndimke ndingamile ndipethanga nesipayisi abanye